Jungle. Apa deh, bikin layangan apa? Bebean. Nah, lagi kita bikin layangan bebean nih. Gede apa kecil? Kecil Pak. Kalau gede naikinnya susah. Ini lagi diserut dulu nih ya. Gimana sih caranya nyerutnya? Audio Jungle. Audio Jungle.
Jungle. Audio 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 Jungle. Kita mau tes bebean kecil. Baik, langsung lari aja baik ke sana. Udah dari sini, Bay. Udah Bang, di sini Bang. Sana, Dek. Yuk. Udah. Ayo, 1, 2, 3. Ah. Kurang suaranya. Ya, sudah sukses tesnya.